I^saa^yaa 1039 nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, He^se^ki^yaa butv baengc. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 20 zaang da'yietv taux 11. Da'nyeic Zunh Doic Douh 31 zaang 24, 26. 38 zaang da'yietv yiemc. Doix wuov deix ziangh hoc He^se^ki^yaa butv baengc kouv, katv deix daic mi'aqv. Aamotv nyei dorn wuov dauh douc waac mienh, I^saa^yaa, mingh mangc ninh aengx gorngv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv nor, Meih oix zuqc liuc leiz nyungc-nyungc sung weic zuqc meih zungv oix zuqc daic. Meih maiv haih longx. Da'nyeic yiemc, He^se^ki^yaa ziouc huin hmien mingh njongc wuov bung daux gaux. Mbienv nzuonx bung oc. Gorngv mbuox Ziouv, da'faam yiemc, O Ziouv aac, tov meih jangx jienv yie yiem meih nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv gan meih yaac zoux ziux meih mangc yie zoux duqv longx. He^se^ki^yaa ziouc nyiemv duqv hnyouv mun haic. Da'feix yiemc, I^saa^yaa zipv Ziouv nyei waac gorngv, Mingh mbuox He^se^ki^yaa, Ziouv, meih nyei ong-taaix, Ndaawitv nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie haiz meih daux gaux nyei waac yaac buatc meih nyei wuom-mueic. Yie oix zorc longx meih. Yie oix jaa bun meih ziangh 15 hnyangx. Yie yaac oix njoux meih caux caux naaiv norm zingh leih ndutv Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. Yie oix beu naaiv norm zingh. Naaiv se Ziouv oix bun meih nyei ziangh hoc bun cing. Ziouv oix ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mangc maah! Yie oix bun nyutc nyei dongh linh yiem hatc maaz, Aahatc nyei tei nzuonx nqa'haav nqaang ziepc wuonc tei. Dongh linh ziouc tiuv nzuonx ninh jiex mingh nyei ziepc nzuonx tei. Naaiv se Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, butv baengc longc daaih fiev nyei waac. Yie hnamv daaih yie nyei maengc taux ndaamv-seix, yie oix zuqc bieqc yiemh gen nyei gaengh zengc njiec nyei hnyangx maiv duqv ziangh aqv. Yie gorngv, yie maiv duqv buatc Ziouv. Yie yiem yaangh gen maiv duqv aengx buatc Ziouv. Yiem naaiv norm dorngx, yiem naaiv norm lungh ndiev yie maiv duqv aengx buatc haaix dauh mienh. Yie yiem nyei dorngx duqv caeqv mingh leih nqoi yie, hnangv caeqv bungx yungh mienh nyei ndopv-liuh nor. Yie njunc yie nyei maengc hnangv ndatv ndie nyei mienh njunc, njunc. Ndie nor, njunc ndie nor, Tin-Hungh zorqv yie japv ndutv hnangv ndie yiem ndatv ndie nyei jaa-sic japv ndutv nor. Lungh hnoi lungh muonz meih oix bun yie nyei maengc taux setv mueiz. Yie longc noic zuov taux lungh njang mv baac ninh hnangv sienh nor bun yie nyei yietc zungv mbungv nauv. Lungh hnoi lungh muonz meih oix bun yie nyei maengc taux setv mueiz. Yie heuc hnangv norqc mba'hinx caux norqc aapv. Yie heuc hnangv baeqc gopv. Yie mangc gau gu'nguaaic m'zing zungv kouv nzengc. O Ziouv aac, yie zuqc zeix, tov daaih beu jienv yie. Mv baac yie haiz gorngv haaix nyungc fai? Weic zuqc ninh caux yie gorngv, ninh ganh yaac hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc yie nyei hnyouv kouv. Yiem yie yietc seix nyei hnyangx-daauh, yie oix sueih jienv njang aqv. Ziouv aah! Mienh duqv ziangh jienv se weic naaiv deix sic. Yie nyei maengc yaac kaux naaiv deix sic duqv ziangh jienv. Tov meih zorc yie longx daaih, bun yie maaih maengc ziangh jienv. Yie zuqc ndongc naaiv kouv m'daaih weic tengx yie duqv longx. Meih hnamv yie ziouc njoux yie leih ndutv zuqc mietc nyei kuotv, weic zuqc mienh zorqv yie nyei yietc zungv zuiz zoi meih nyei nqa'haav nqaang. Yiem yiemh gen nyei mienh maiv Maaih haaix dauh haih ceng meih? Daic mingh nyei mienh maiv haih ceng meih. Njiec wuov norm kuotv nyei mienh maiv lamh hnamv meih ziepc zuoqv nyei jauv. Kungx maaih ziangh jienv nyei mienh, se ziangh jienv nyei mienh haih ceng meih hnangv yie ih hnoi ceng meih nor. Die oix mbuox ninh nyei naamh nyouz, meih dongh haaix ziepc zuoqv. Ziouv oix njoux yie, yie mbuo yietc seix ziouc yiem Ziouv nyei singx dinc patv daanh baah baaux yie nyei nzung. I^saa^yaa gorngv zorqv ndunh ngongh nyorx biouv nqaai daaih opv He^se^ki^yaa nyei zueiz, ninh ziouc longx mi'aqv. He^se^ki^yaa naaic, Maaih haaix nyungc jangx-hoc bun cing yie aengx duqv mingh zuangx zaangc Ziouv nyei biauv? Tov meih mbuo longc hnyouv nyei doqc, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yaac tov tengx yie laanh mbuox jiex laanh juangc jienv doqc oc.